Friends song, ang tabuk nokni bagwi video tubui tongo. Chini Tripura TET one time ni relaxation ni je biko tini ni simi online form fill up cholna kok. Tini Kokborok ni joto syllabus tai joto advertisement full details tini ni bisingo no upload khai rwkha borok. Chwng omono tak bahai khe download khainai hinwi obo ang nokno phunuknai. Hwnkhe chwng chini TRBT ni ko thangwi Google o thangwi type khainai TRBT, oro thangwi search khaikhe hwnkhe phainai naidi. Search khaikhe nai naidi, iko oro Teacher Recruitment Board hinwi nai, www.trbt.tripura.gov.in hinwi swijak o jaga o. O jaga thangwi norok o jaga click khaidi, bini home page phainai. Bini home page chwng aro home page click khaikhe omtwi khe phainai. Omtwi phaikhe norok scroll down khai saka tisadi. Saka tisa khaikhe what's new hinwi oro phaikhe nai naidi. What's new hinwi oro phaima jaga o, o jaga nai nai norok oro prospectus, omo hwnkhe joto full khe ko advertisement ni pura details, arpore prospectus 2019 omo full details, arpore Kokborok syllabus for TET paper 1 abo paper 2, omo khe paper 2 ni syllabus, paper 2 ni syllabus or, arpore Kokborok syllabus for TET paper 1. O jebo khe advertisement TET 2019, omo khe je first nongkhormani advertisement, arpore sakani hwnkhe tabuk full bahai khe apply khainai, tamo bwswk bwswk qualification nang, bomo hai nang, omo pura details sirjak. Arpore Kokborok syllabus khainai khe nwng oro Kokborok syllabus for TET paper 2, paper 2 o chwng tabuk download khainai. Omtwi khaikhe no download wng thanai. Oro TET paper 1 ni obo nwng oro ni omtwi khe phainai, download wng phainai. Download khe nwng omtwi khe pura diko naimano Kokborok ni pura. Paper 1 ni, arpor paper 2 ni tabuk khainai. Paper 2 o click khai khe no download wng thanai. Download wng kha khe naidi ang yang download wng kha paper 2. Iko paper 2 ni. Paper 2 ni full syllabus iko. Iko syllabus nai norok question pattern, chini Bengali ni question pattern nungnai, Kokborok ni question pattern no puran rijak o je chini o je sakani prospectus TET 2019 o jaga thangwi click khai khe no pura phainai pura details. Details iko amtwi khe nai norok nai pori ni mano, bini question pattern bwswk khainai, language 2 o Bengali tei Kokborok amtwi rok pura norok nai nai pori mano. Hinkhe oro pura last o iko bwswk ni simi bwswk jora cholinai, ar koitan simi cholinai, ar payment khainai bwswk last date, omo bebak pura oro mention khai rijak. Hinkhe chwngno jotono nai tongdi ani channel. Teibo nainani bagwi, buini swkang saimanani bagwi norok ani channel no subscribe khaidi. Online application ni tak 4ta ni simi choli nang phano, 4ta ni simi choli eko. Khwnani simi thik choli thang mano, horo 8ta rogo nongkhorwi mano. Ang update rwnai nongno. Oboni swkang ang nongno registration khainani phungo download ko upload khai rwkha. A video naidi norok.